Hello mayam, ngasigi blog sidi ngaren thongba oina ucharaage. Ngasigi mathel da hapnaba khamen simbi soiraga leire aduga singa chanam ga pulapna suba ma leire tespata garam masala pulapna suba ma leire aduga ki tilhau asoiba soiraga thamba ko aduga ki alu ga awa fadigom ga leire siga to ahan bada thau haire